नमस्ते, यहाँलाई नेपाल अनलाइन स्कुलमा स्वागत छ। आज हामी क्लास 10 को इंग्लिशमा युनिट 18 मा छौं, पेज नम्बर 192 है। यदि तपाईहरुसँग बुक छ भनेदेखि यु क्यान टर्न पेज नम्बर 192, छैन भने पनि ठिकै छ। मैले यहाँ केही स्क्यान गरेर लिएको छु, यही हेरेर पनि हामी पढ्न सक्छौं। हाम्रो युनिटको टपिक नै छ इन्डिकेटिङ टाइम एन्ड मोसन भनेको हामी यो च्याप्टरको भित्र प्रिपोजिसनको बारेमा पढ्छौं ग्रामर सेक्सनमा है त। ओके, फर्स्टमा छ रिडिङ। ए, engage yourself. Answer the following questions. A, what are your good habits भनेर भनेको छ। अब गुड ह्याबिट्स भनेको राम्रो बानी हैन। तपाईहरुको राम्रो बानी के छ त? अब फर मी मेरो राम्रो बानी भनेको गेटिङ अप अर्ली। म बिहान 4 उठ्छु। गेटिङ अप अर्ली। त्यस्तै गरी not eating junk food. Not eating junk food. Similarly, speaking politely. म like प्राय this note हिन्जेलसम्म चाहिँ politely नै बोल्छु है त। Then final one, going to bed on time. Going to bed on time. ठीक छ? ओके, अब तपाईको राम्रो बानी के छ? मेरो भन्दा केही छुट्टै छ भनेदेखि लेख्न सक्नुहुन्छ। अब बी मा भनेको छ हाउ डिड यु एक्वायर देम भनेर भनेको छ। अब त्यो बानीहरु तपाईमा कसरी आए त भन्दाखेरि फर्स्ट अफ अल आई वाज टॉट बाइ माई प्यारेन्ट्स एन्ड द टिचर्स। आई वाज टॉट बाइ माई प्यारेन्ट्स एन्ड टिचर्स। अर्को भनेको चाहिँ मैले सधैं गरेर बाइ डुइङ द गुड ह्याबिट्स अगेन एन्ड अगेन, गुड थिङ अगेन एन्ड अगेन है त। ओके, सी, इफ समवन आस्क्स यु द वेज टु डेभलप गुड ह्याबिट्स, व्हाट वुड यु सजेस्ट? यदि कसैले तपाईलाई सोध्यो भने यस्तो तिम्रो जस्तो राम्रो बानी कसरी बनाउने होला भनेर सोध्यो भनेदेखि तपाई के उसलाई सजेस्ट गर्नुहुन्छ होला त भन्दाखेरि फर मी अब जुन ह्याबिट डेभलप गर्नुपर्ने हो त्यो चाहिँ रिपिटेडली गरिरहनु पर्यो, सधैं गरिरहनु पर्यो, रेगुलरली। द डिजायर्ड ह्याबिट मस्ट बी रिपिटेड। मस्ट बी रिपिटेड। त्यसपछि वी हैव टु प्र्याक्टिस अ लट हैन र? प्र्याक्टिस नगरिकन पनि हुँदैन। इन अ राइट वे वी हैव टु प्र्याक्टिस। प्र्याक्टिस पनि पर्फेक्टली गर्नु पर्यो। यो हाम्रो अहिले तल स्टडी टाइमको ह्याबिट कल्टिभेसनमा त्यो छ। र अर्को भनेको वी शुड डेभलप पोजिटिभ एटिट्युड। वी शुड डेभलप पोजिटिभ एटिट्युड। पोजिटिभ एटिट्युड ठीक छ? ओके, अब यसपछि हेरौं भोकाबुलरी इन युज छ है, मैले यहाँ लिएको। तर बुकमा के छ? स्टडी टाइम बी मा रिड द फलोइङ एक्सर्प्ट एन्ड फाइन्ड हाउ अ ह्याबिट इज फर्मड इन ह्युमन माइन्ड भनेर भनेको छ। ह्याबिट कल्टिभेसन भनेर है, त्यो चाहिँ एकचोटि पढ्नु होला है। त्यहाँ केही गाह्रो वर्डहरु छ। गाह्रो वर्ड चाहिँ हाम्रो बुकको लास्टमा ग्लोसरी भनेर छ, त्यसमा चाहिँ त्यसको मिनिङहरु दिएको छ। यु क्यान लर्न फ्रम देयर, अथवा डिक्सनरी हेर्नु भए पनि हुन्छ। अब म यो एक्सरसाइज गर्दै जान्छु र यो बुकमा भएको हाम्रो के छ ह्याबिट कल्टिभेसन भन्ने एसे छ, त्यसलाई पनि डिस्क्राइब गर्दै जान्छु। र बिफोर डुइङ द एक्सरसाइज एकचोटि पढ्नु होला, भिडियो पज गरेर बुक पढ्नुस् अनि देन यु क्यान अगेन वाच द भिडियो है त। अब फर्स्टमा छ भोकाबुलरी इन युज। चुज द बेस्ट वर्ड्स फ्रम द बक्स टु कम्प्लिट इच अफ दिस सेन्टेन्सेस भनेर भनेको छ। ए, इफ यु वान्ट टु गेट सक्सेस यु हेभ टु हेभ योर ओन determination. You have to have your own determination. B, if you are motivated to do something after reading a book, the book has been your inspiration. केही कुराले गर्दाखेरि तपाईलाई चाहिँ केही गरौँ लाग्छ हैन, इन्स्पायर हुनुभयो है, that is inspiration. The book has been your inspiration. C, what are the of a good teacher? अब यहाँ के भनेको छ? व्हाट आर द ट्रेट्स है, खुबी के हो त?
What are the traits of a good teacher? D. You don't need a wind and automatic watch while using. हैन, हामीले कहिले चलाउनु पर्छ त अटोमेटिक वाचलाई पर्दैन. Automatic watch while using. E. Honesty and ... are the result of both our belief system and practice. Honesty and integrity are the result of both our belief system and practice. F. The doctor suggested that he need to abstain from alcohol. Abstain भनेको चाहिँ प्रतिबन्ध लगाउनु, नखानु हैन. सस्टेन र एब्स्टेन भनेर हाम्रो बुकमा पनि भनेको छ. 2 मा छ नेक्स्ट पेज नम्बर 194 मा रिडिङ कम्प्रिहेन्सन भनेर. Read the text and decide whether the following statements are true or false. फर्स्ट मा त हाम्रो टेक्स्ट एकचोटी पढ्नै पर्यो. A. We are born to have successful lives. हो त? हो. True. किन भनेर भन्दाखेरि पेज नम्बर 192 मै भनेको छ है. त्यहाँनेरि चाहिँ त्यहाँ सेकेन्ड प्याराग्राफमा चाहिँ हैन, डुइङ समथिङ राइट रिपिटेडली मेक्स यु अ सक्सेसफुल पर्सन भनेर भनेको छ. अनि तलपट्टि एन्ड द फेलियर इज रिपिटिङ द सेम मिस्टेक टाइम एन्ड अगेन भनेर भनेको छ. द्याट्स वाइ दिस स्टेटमेन्ट इज ट्रू. वी आर बोर्न टु ह्याभ सक्सेसफुल लाइफ. बी. ओन्ली प्र्याक्टिस मेक्स अ पर्सन पर्फेक्ट भनेर भनेको छ. प्र्याक्टिस मेक्स अ म्यान पर्फेक्ट भन्ने सेयिङ त हामीले सुन्दै आएका छौँ, तर पर्फेक्ट प्र्याक्टिस चाहियो है. सो दिस इज फल्स. यो पनि ठ्याक्कै त्यहीँनेरि भनेको छ. मैले त्यो ठ्याक्कै पढेँ प्याराग्राफ सेकेन्डमा. प्र्याक्टिस डज नट मेक perfect. Only perfect practice makes perfect. Practice makes permanent whatever you do repeatedly. Some people keep practicing their mistakes and they become perfect in them. Their mistakes become perfect and automatic भनेर भनेको छ. सो तपाईको चाहिँ पर्फेक्ट प्र्याक्टिस चाहियो. प्र्याक्टिस मात्रै गरेर भएन, ब्याड प्र्याक्टिस गर्यो भनेदेखि ब्याड ह्याबिटमै यु बिकम पर्फेक्ट. सी. We can cultivate habits in no time. हो त? I don't think so. We need to do the good habits again and again, repeatedly. के चाहियो त? Perfect practice चाहियो. D. We can acquire all valuable traits by constant and consistent training, both physical and mental. This is a true statement. E. If we permit ourselves to tell a lie once, it is a lot easier to do it a second and a third time. हो, दिस इज ट्रू. एकचोटि झुट बोलेपछि चाहिँ सेकेन्ड थर्ड टाइम बोल्नलाई चाहिँ इट विल बिकम मोर इजियर. कहाँ भनेको छ भन्दाखेरि फिफ्थ प्याराग्राफमा हेर्नु होला, पेज नम्बर 193. इफ यु पर्मिट आवर सेल्फ्स टु टेल अ लाई वन्स, इट इज अ लट इजियर टु डु इट अ सेकेन्ड एन्ड थर्ड टाइम अन्टिल इट बिकम्स अ ह्याबिट भनेर भनेको छ. एकचोटि झुटो बोलेपछि सेकेन्डचोटि पनि झुटो बोल्ने, थर्डचोटि पनि झुटो बोल्ने, अनि इट बिकम्स ह्याबिट. एफ. Honesty and integrity are the result of both our belief system and practice भनेर भनेको छ. दिस इज ट्रू. फिफ्थ प्याराग्राफमा हेर्नु होला, honesty and integrity are the result of both our belief system and practice. Anything we practice long enough becomes ingrained into our system and becomes a habit. A person who is honest most of the time gets caught the first time he tells a lie, whereas a person who is dishonest most of the times gets caught the first time when he tells the truth भनेर भनेको छ. G. Habit form character. हो त? Yes, it is true. This is true. ठ्याक्कै लास्ट प्याराग्राफ र सेकेन्ड लास्ट प्याराग्राफमा भनेको छ है. मैले त्यो पनि एक्चुअली रिसाइड गर्न चाहेँ. Honesty or dishonesty to serve an other becomes a habit. The choice is ours as to what we practice. Whatever response we choose, our thinking pattern becomes habitual. We form habits and habits from character. Okay, habits from character. This is true. Before we realize that we have got the habit has got us. Someone once said, our thoughts leads to action, action leads to habit, and habits from character. Character leads to destiny. Therefore,
You should try to form character building habits भनेर भनेको छ है सो दिस इज ट्रू ओके अब गरौँ क्वेसन एन्ड आन्सर रिड द टेक्स्ट अगेन भनेर भनेको छ एकचोटि फेरि पढ भनेर भनेको छ है त एकचोटि फेरि भिडियो पज गरेर पढ्नु होला एन्ड आन्सर दिस क्वेसन्स ओके ढिला नगरी यो पनि गरौँ ए वाट कमेन्ट डु वी हियर अफन हामीले के कमेन्ट चाहिँ सुनिरहेका हुन्छौँ त भन्दाखेरि फर्स्ट प्याराग्राफमा हेर्नु होला वी आर बोर्न टु लिड सक्सेसफुल लाइफ्स बट आवर कन्डिसनिङ लिड्स अस फेलियर We are born to win, but are conditioned to lose. We often hear comments like, this person is lucky, he touches dirt, and it turns to gold. Or, he is unlucky. No matter what he touches, it turns to gold. It turns to dirt. These comments are not true of anyone. So, हामीले के सुनिरहेका हुन्छौँ त भन्दाखेरि the comment we often hear is the comment we often hear is that someone is lucky and turns out to be good to him or unlucky and everything turns out bad to him है लामो मैले लेखिन you can write it down B How do some people become perfect in making mistake? अब कसरी कोही मान्छेहरू चाहिँ मिस्टेक गर्नमा चाहिँ पर्फेक्ट हुन्छन् त भन्दाखेरि दे प्र्याक्टिस इन द्याट वे ठ्याक्कै सेकेन्ड प्याराग्राफमा भनेको छ के भनेको छ त प्र्याक्टिस डजन्ट मेक पर्फेक्ट ओन्ली पर्फेक्ट प्र्याक्टिस मेक्स पर्फेक्ट प्र्याक्टिस मेक्स पर्मानेन्ट वाट एभर यु डु रिपिटेडली देन अब के भनेको छ त सम पिपुल किप प्र्याक्टिसिङ द मिस्टेक एन्ड दे बिकम पर्फेक्ट इन इट भनेर भनेको छ सो मैले एन्सर लेखेँ सम पिपुल बिकम पर्फेक्ट इन मेकिङ मिस्टेक्स by repeating the mistakes so many times. Okay, C number. Do you consider yourself to be perfect? Why or why not? So, तपाईलाई के लाग्छ त? As you, do you consider yourself to be perfect? लाग्छ भने yes, किन र लाग्दैन भने किन? अब मेरो विचारमा like perfect भनेर like I'm not that perfect तर I try to be perfect है. म भन्छु yes. Yes, I consider myself to be perfect. किन त भन्दाखेरि because मेरो reason है. I always try to avoid making mistakes and repeating them. I always try to avoid making mistakes and repeating them. अब तपाईको केसमा अब तपाईले नो पनि भन्न सक्नुभयो, यस पनि भन्न सक्नुभयो, रिजन पनि दिनु पर्यो. Repeating them. Then D. D मा के छ त? What are the valuable traits that human being have to possess भनेर भनेको छ. के चाहिन्छ त? एउटा गुड ह्युमन बिङमा हुनुपर्ने खुबीहरू भन्दाखेरि कहाँ भनेको छ त 193 को सेकेन्ड लाइन फर्स्ट लाइनदेखि सुरु भएको छ है. इन द फेस अफ एडभर्सिटी आवर बिहेभियर वेदर पोजिटिभ अर नेगेटिभ क्यान ओन्ली बी वाट वी ह्याभ प्र्याक्टिस्ड भनेर. ओके 192 देखि नै छ है. के छ त भनेर भन्दाखेरि म यहाँ लेख्छु 192 को लास्ट प्याराग्राफदेखि लास्ट प्याराग्राफ पढ्नु होला है त. के हुन्छ त राम्रो मान्छेमा हुने खुबी भन्दाखेरि एबिलिटी टु सो करेज यसपछि सो सेल्फ रेसिस्टेन्ट मैले ठ्याक्कै बुककै लेखिरहेको छु सेल्फ रेसिस्टेन्ट. देन being happy or try to seek opportunity in challenges. Try to seek opportunity
in the challenges. These are the valuable traits that human beings have to possess. है त. Then अब ईमा जाउँ. ईमा के छ त? How can you form a habit भनेर भनेको छ. अब कसरी हामीले habit form गर्न सक्छौं त भन्दाखेरि by practicing anything for a long time. We can form a habit. We can form a habit. A good one or bad one. अब good one भयो भने राम्रो, bad one भयो भने पनि it's a habit. Habit by practicing anything for a long time. Anything for a long time. Then हाम्रो final question and answer. F. What type of habit have you decided to form after reading this text? Reading this text भनेर भनेको छ ल. हामीले केही त सोच्नु भयो होला म चाहिँ अब यो बानी चाहिँ बसाल्छु है भनेर. अब मैले के सोचे भन्दाखेरि I have decided to think positively and remove all bad behaviors after reading this text. I have decided to think positively and remove all bad behaviors after reading this text. After reading this text. Okay. अब ढिलो नगरी जाउँ follow up activity मा. के भनेको छ त भन्दाखेरि work in a group. Make a list of good habits and mention how a person can cultivate them भनेर भनेको छ. अब good habits हरु के होला त? जस्तै म केही लिस्ट गर्छु है त. जस्तै फिटनेस को ह्याबिट हैन, वक मा जाने अथवा जिम जाने, एक्सरसाइज गर्ने, फिटनेस ह्याबिट. एन्ड देन इटिङ ह्याबिट. अब इटिङ ह्याबिट मा के पर्ला त? जंक फुड नखाने, हेल्दी फुड खाने, habits. Then thinking habits. Thinking habits ma like think positively, हैन? Like practice like meditation or a play or a prayer or like contemplation, like starting just 5 minutes a day. Then aru ke होला त? Emotional habits. Try to control your emotional habits. Then learning habits. Try to learn new things every day. Learning habits. है. Okay, यसरी तपाईले लिस्ट गरेर चाहिँ अब how can you cultivate them भनेर चाहिँ पढ्न सक्नुहुन्छ. जस्तै go for a walk every day. Substitute one unhealthy food choice for a healthy food. Then remove your negative thoughts during the day. Read or watch some things that makes you laugh out loud every day. Similarly, practice open and honest communication rather than passive aggressive behavior or words. है, यसरी तपाईले लेख्न सक्नुहुन्छ. ओके, अब हामी ग्रामर को पोर्सन मा जाउँ. पेज नम्बर 195. Engage yourself. Look at the following pictures to see how the preposition of movements are used. Simple छ up. Up भनेपछि up the stairs माथि. Down. Down the stairs तल झरेको छ. Across भनेको काट्नु. ठ्याक्कै रोड को across यताबाट यता गयो. Similarly over the bridge. है, ब्रिज चाहिँ चढेर गयो. Over the bridge. Similarly under the bridge. ब्रिज को मुनिबाट गयो. Along the street. Street सँगसँगै हिँड्यो. Along the street. Into the house. घर भित्र पस्यो. Out of the house. घर बाहिर. Through the town. है, टाउन को टाउनबाट चाहिँ उ छिरेर गयो. Through the town. बिचबाट. Past the house. है, हाउस को साइडबाट, हाउस को लाइक नियर बाट चाहिँ उ गयो. Around the tree. है, राउन्ड अथवा अराउन्ड. ठ्याक्कै राउन्ड अराउन्ड भनेपछि you got it. From A to B. From point A to point B. Easy छ. Okay. Time for grammar.
Rewrite the following sentences by supplying the correct preposition where necessary भनेर भनेको छ। त्यो भन्दा अगाडि हामी यो पनि हेरौँ। at केमा लाग्छ, on केमा लाग्छ, in केमा लाग्छ। अब at केमा लाग्छ त भन्दाखेरि at 5 o'clock भनेपछि टाइममा लाग्ने भयो एउटा। At 7 PM that is also time. At noon, at midnight अथवा at दशैं, at New Year's है। Okay, similarly on केमा लाग्ने भयो त on Monday, on 5th of March, on 4th of July है। days of week मा लाग्ने भयो, days of week मा। त्यस्तै गरी days of months मा पनि लाग्ने भयो। ठीक छ। on my birthday, on April 15 simply dates मा लाग्ने भयो, simply dates मा। Similarly with holiday, on Labor Day, on Christmas Day. Similarly in January भनेपछि months मा। in 1986 भनेपछि years मा। in the morning part of the day है। in the evening, in the afternoon. Similarly summer है केमा त seasons मा, weathers मा पनि लाग्ने भयो। यति कुरा जानेपछि अब यसको एक्सरसाइज गरौँ पेज नम्बर 196 को। What are you doing the weekend? The weekend भनेर भनेको छ। So weekend मा at लाग्छ। What are you doing at the weekend? There was a loud noise which woke us up at midnight. I went to Khotang last Saturday. यसमा कुनै पनि preposition लाग्दैन। D. I will see you on Tuesday afternoon. E. In my hometown, the shops open early in the morning. F. The party is next Saturday. यसमा कुनै पनि preposition लाग्दैन। His daughter was born on the 24th of August. Luckily, the weather was perfect on her wedding day. We get plenty of snow here in the winter. I stayed with them for 3 weeks. K. The students study in library until it closes. L. It has been raining since the morning भनेर भनिन्छ। ओके, यसको चाहिँ in, on, at, for, until, since को चाहिँ I will put a video description in the description below. तपाईले त्यसको भिडियो हेर्नु होला है। त्यसमा हामीले डिटेलमा पढाएको छ। ओके, देन यो एउटा छ complete the following paragraph by choosing the appropriate preposition from the box भनेर भनेको छ। अब यसमा बक्समा दिएको प्रिपोजिसनबाट झिकेर तल राख्नु पर्यो। यो पनि गरिहालौँ। Hi everyone, I'm David. I live in Munich during summer. D small हुने भयो, sorry, full stop पछि Munich during summer. I like to travel to Italy because of the weather and the people there. Last summer, I took a plane from Munich to Rome. From the airport, we went to our hotel by bus. We stopped at a small restaurant for a quick meal. The driver parked the bus behind the restaurant. Nobody could find the bus and the driver, so we waited in the restaurant for 1 hour. The driver was walking through the small park by the restaurant which we did not know, so we were angry with him. However, my holidays were great. We sat
round campfires and went dancing till the early morning. Then follow-up activity. Work in a pair and find out the difference in the following pairs of sentences in their meaning. अब यसमा हेरौँ. A मा Maria walked to London. Maria walked towards London भनेर भनेको छ. अब फर्स्टमा walk to London भनेर भन्यो. Walk to London भनेको London is the last destination of her है त. तर walk towards London भनेपछि लन्डन तिर, तर लन्डन उसको लास्ट प्लेस हो जानुपर्ने भन्ने कुरा थाहा छैन है. Walking towards implies that Maria was going in general direction to London, whereas walking to London means a direct movement to the place. Similarly, B. Lisa drove her car into the wall. Lisa drove her car through the wall भनेर भनेको छ. अब फर्स्टमा द फर्स्ट सेन्टेन्समा चाहिँ के भनेको भन्दाखेरि चाहिँ सिम्पली लिसाले लाइक भित्ता होइन वालमा हिर्काए. द फर्स्ट सेन्टेन्स मिन्स लिसा हिट द वाल विथ हर कार. वेयरएज सेकेन्ड सेन्टेन्सले के भन्छ भन्दाखेरि थ्रु द वाल भनेको चाहिँ उसले एउटा वालबाट चाहिँ भित्र होइन. देन अन टु द नेक्स्ट वान. Whereas the second sentence means Lisa crossed the wall from one place to another. C. The young people walked along the river. The young people walked across the river. अब फर्स्टमा फर्स्ट सेन्टेन्सले के भन्छ भन्दाखेरि चाहिँ रिभरको साइडमा लाइक यो चाहिँ रिभर भयो भनेदेखि एलोङ द रिभर भनेको चाहिँ यो यसको लाइक बाटो एलोङ द रिभर. तर एक्रॉस द रिभर भनेपछि चाहिँ दे क्रस द रिभर भनेर बुझिन्छ. द फर्स्ट सेन्टेन्स इम्प्लाइज द्याट द कपल walked on the side of the river, whereas the second sentence means they crossed the river from one side of river to another, to other. Right? D. The boy came in time. The boy came on time. ठिक छ. हो फर्स्ट सेन्टेन्सले के भन्छ भन्दाखेरि चाहिँ इन टाइम भनेको चाहिँ द बोय केम लङ बिफोर द स्पेसिफाइड टाइम है. इन टाइम भनेपछि चाहिँ ऊ चाहिँ अब 5 बजी आउनुपर्छ भन्यो भनेदेखि 4 बजी आइपुग्यो. तर द बोय केम अन टाइम भनेपछि चाहिँ द सेकेन्ड सेन्टेन्स मिन्स द बोय केम एक्ज्याक्टली एट द स्पेसिफाइड टाइम. अब 5 बजी मिटिङ सुरु हुन्छ भन्दाखेरि चाहिँ ऊ चाहिँ ठ्याक्कै 5 बजी आइपुग्यो भनेदेखि अन टाइम. चाँडै आयो भनेदेखि इन टाइम. Linda was in the kitchen. Linda was inside the kitchen. यो हेरौँ है त. The first sentence implies Linda was in the kitchen. तर she is not enclosed है. But inside the kitchen means Linda was enclosed in the kitchen. F. Politician walked across the room to say hello to all people. Around the room to say hello to all people. Okay, first one. Across भनेको चाहिँ लाइक अब दिस इज द पाथ. यतापट्टि मान्छेहरू बसिरहेका छन्. सो ऊ सिधा हिँड्यो एक्रोस द रुम है. यहाँनिर चाहिँ लाइक स्टेज थियो, यहाँनिर ढोका थियो भनेदेखि हि वाक्ड एक्रोस. देन एराउन्ड भन्यो पऱ्यो भनेदेखि हि जस्ट made everyone present in the room. The first sentence means the politician crossed the room saying hello to everyone. That's it. But he walked around भनेपछि चाहिँ in the second sentence means he made everyone present in the room. ठिक छ. That's it. है. Okay. पेज नम्बर 198 को लिसनिङ पार्ट वी गन स्किप इट एज युजुअल. हामीले अगाडि पनि त्यही गरेका छौँ किनकि भन्दाखेरि लाइक लिसनिङको लागि चाहिँ अब लिसनिङ अडियो चाहिने भएकोले चाहिँ एउटै भिडियोमा गर्न चाहिँ अलिकति गाह्रो भएकाले तपाईहरूले रिक्वेस्ट गर्नुभयो भने वी विल मेक अ सेपरेट भिडियो. अब आउँछ पेज नम्बर 199 मा स्पिकिङ. स्पिकिङमा इन्गेज योरसेल्फ. अब्जर्भ द कन्भर्सेसन बिलो एन्ड प्ले द रोल अफ गर्ल एन्ड बोय है त. म लाइक गर्लको रोल प्ले गर्छु, तपाईँ बोयको रोल प्ले गर्नुभयो भने हुन्छ. ओके, हेरौँ न त. बोयले भनेछ हाउ लङ हेभ यु बिन स्टडिङ इङ्ग्लिस भनेपछि आई हेभ बिन स्टडिङ इङ्ग्लिस फर 6 years. उसले इङ्ग्लिस स्टडी पढ्न थालेको 6 वर्ष भएछ. हाउ लङ हेभ यु बिन लिभिङ इन किर्तिपुर भन्दाखेरि आई हेभ बिन लिभिङ
इन कीर्तिपुर सिन्स 2010 कहिलेदेखि बस्यो त भन्दाखेरि 2010 देखि बस्यो अहिले 2020 भएको भए चाहिँ लाइक उसले लाइक 10 वर्ष बसेछ अब उसले म 10 वर्ष बसी भन्नको लागि फेरि फर 6 इयर्स भनेर सरी फर 10 इयर्स भनेर भन्नुपर्छ है फर र सिन्सको त्यो रुल नै छ तपाईले पढ्नु भएको होला है पढ्नु भएको छैन भने पनि भिडियोको लिंक तल डिस्क्रिप्सनमा हुन्छ सिन्स र फर को डिफरेन्स को बारेमा एक्सरसाइज को बारेमा यु क्यान चेक दैट आउट त्यसपछि आउँछ टाइम फर स्पिकिङ have similar conversation as in example if working in a pair भनेर भनेको छ अब pair भनेर भनेको छ अब like I am here alone you are there alone हैन गर्न मिलेन but if you are with a friend obviously यो चाहिँ गर्नु होला है okay 2 work in a pair look at the conversation below and have similar conversations भनेर भनेको छ अब example monkey jump from one tree to another भनेपछि did you see the monkey at the zoo what was it doing भनेपछि B ले भनेछ yes I saw it it was jumping from one tree to another यस्तै गरी अब हामीले अरु गर्नु पर्यो A butterfly fly over a flower अब A ले भन्छ did you see butterfly in the garden what was it doing भनेर भन्छ did you see a butterfly in the garden what was it doing भनेर भन्छ अब B ले भन्छ yes I saw it it was flying over a flower okay B bear के गरिरहेको रहेछ climb up a tree यो चाहिँ म भन्छु मात्रै है त A ले भन्छ did you see a bear in the zoo yesterday what was it doing भनेर भनेदेखि B ले भन्छ yes I saw it it was climbing up a tree C frog देख्यौ भन्दाखेरि frog के गरिरहेको थियो त dive into pond did you see a frog in the garden what was it doing भन्दाखेरि yes I saw it it was diving into the pond in my garden D snake देख्यौ भन्दाखेरि snake के गरिरहेको थियो त slither across the road भनेपछि did you see a snake on the way to school what was it doing भन्दाखेरि yes I saw it it was slithering across the road ठीक छ सजिलो छ है लेखेर लाइक त्यसलाई चाहिँ लामो किन बनाइराख्नु ठीक छ पेज नम्बर 200 पल्टाउनु होला 200 मा फलो अप एक्टिभिटीमा एउटा प्ले द फलोइङ गेम बिट्विन द टु टिम्स भनेर भनेको छ अब एज युजुअल अब वी आर अलोन हैन तपाई पनि एक्लै हुनुहुन्छ म पनि एक्लै छु सो दैट इज नट अलिकति पोसिबल त्यही भएर म त्यो एकचोटी गर्नु छ होला म 2 तर्फ लगे प्र्याक्टिस आस्किङ एन्ड आन्सरिङ द फलोइङ क्वेशन वर्किङ इन अ पेयर भनेर भनेको छ यो चाहिँ गर्नुपर्छ पेयर भने पनि वी विल डु इट है त ओके सुरुमा ए व्हाट टाइम डिड यु गो टु मार्केट यस्टरडे भन्दाखेरि अब यसको एन्सर दिनु पर्यो व्हाट टाइम अब टाइम सँग के आउँछ एट आउँछ प्रिपोजिसन I went to the market at 10 a.m. yesterday. Similarly B. Have you ever fallen off the bed? भन्दाखेरि if you have yes I have अब यदि लाइक झर्नु भएको छैन भनेदेखि भन्न सक्नुहुन्छ no I haven't. Similarly C. Did you go through the park yesterday? भन्दाखेरि you can say yes I did. अथवा if you haven't no I didn't. D. Have you ever swum across the river? भनेपछि you can say yes I have. यदि गर्नु भएको छ भने गर्नु भएको छैन भने no I haven't. E. Who jumped over the fence? भनेपछि maybe a thug jumped over the fence.
fence. F. When did you see through the window? Sorry, what did you see through the window? के चाहिँ देख्यौ त भन्दाखेरि मैले range of Himalayas देखेँ. I saw a range of Himalayas through the window. I saw a range of Himalayas. Range of Himalayas through the windows. Through the window. G. Do you love walking along the road? मलाई मन पर्छ म के भन्छु yes I do. यदि तपाईलाई मन पर्दैन भने yes I don't. Do you like to go up and down the stairs? I like to go down the stairs. है मलाई अप भन्दा नि चढ्न रमाइलो लाग्छ. I. Do you climb up the hill or the mountain? I climbed up the hill. J. Do you enjoy walking under the bridge? No, I don't. No, I don't. I don't like अथवा I don't enjoy walking under the bridge. Okay, page number 201, writing भनेर छ engage yourself. Look how the mouse find cheese भनेर भनेको छ. अब कसरी भेटायो त माउसले cheese भनेदेखि हाम्रो फर्स्ट मा के छ त? The mouse entered into the house through the hole. हेर्नुस् है preposition into the house through the hole. Into the house through the hole. यो दुवैकोमा है into the house भित्र केबाट through the hole. Then 3 मा it went round the woman. हेर्नुस् त एरो यसरी देखाएको छ round अथवा around the woman. Then 4 it climbed onto the piles of book. माथि चढेको छ. Then 5 it climbed into the school bag. भित्र है into the school bag. Then it came out of the bag. उ चाहिँ बाहिर निक्लेको छ. It came out of the bag. Then it went towards the rack and climbed up to the upper compartment. It went towards the rack and climbed up to the upper compartment. Then final one, 8. It jumped out of the cupboard with a piece of cheese अथवा with a piece of cake. है त्यसमा preposition को ध्यान दिनु होला, as I said. Then B. Time for writing. Based on the picture of engage yourself, write a paragraph using preposition of motion like towards, through, round, onto, into, out of, etc. भनेर भनेको छ है. अब एउटा स्टोरी अर प्याराग्राफ लेख्नु पर्यो. मैले भर्खरै भनेको कुरा फेरि एक्चुअली रिपिट गर्छु है त. विथ प्रिपोजिसन ध्यान दिएर सुन्नु होला. The mouse is seen to enter the house through the hole. As soon as it entered into the house, it went around the woman and climbed onto the pile of books. Then it climbed into the school bag, but it did not find anything there. Thus, it came out of the bag. After it went towards the rack and climbed up to the topmost compartments. And finally, it jumped out of the cupboard with a piece of cake अथवा with a piece of cheese, anything you like. Then, अब अर्को के छ त भन्दाखेरि follow up activity. मा के छ त? Describe the following pictures using preposition of motion. Okay, picture number A. A मा के छ त भन्दाखेरि एउटा बच्चा डुबिरहेको छ. The boy is drowning into the pool. The boy is drowning into the pool. त्यसपछि अब picture B मा the girl is going to dive into the swimming pool to help the boy. Into the swimming pool. The girl is going to dive into the swimming pool. Into the swimming pool to help the boy. To help the boy. त्यसपछि के छ भन्दाखेरि then like यो पनि B मै भयो. Then C मा the girl is
is bringing the boy out of the pool. The girl is bringing the boy out of the pool. Out of the pool. है preposition of motion भनेर छ, like into the pool अथवा out of the pool. है यो भयो हाम्रो राइटिङ को पेज नम्बर 201 को इन्डिङ. अब यो च्याप्टरमा जान्नु पर्यो के भन्दाखेरि प्रिपोजिसन कस्तो ठाउँमा लगाउने त. इन अन एट, फर सेन्स, त्यसपछि अरु सब प्रिपोजिसन अफ मोसन अनि प्लेस, अनि त्यसपछि गुड ह्याबिटको बारेमा जान्नु पर्यो. र यो प्रिपोजिसनको बारेमा हाम्रो ग्रामरको छुट्टै भिडियो छ, यु क्यान वाच द्याट. हामी तल डिस्क्रिप्सनमा लिंक दिन्छौँ है त. ओके, त्यति भन्दै यो भिडियो यहीँ टुङ्ग्याउन चाहन्छु. इफ यु हेभ एनी कन्फ्युजन, केही समस्या छ भने यु क्यान कमेन्ट डाउन or give us a call on the phone number given in the description below. Thank you so much for watching. Until next time, goodbye. Keep learning. Jai Janasurya. Peace.